Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Атәыла аҩныҵҟа абылтәы ахәԥса ашьҭыҵра азҵаара иазааҭгылеит аенергетика аминистрраҿы. Аҟәатәи анаркологиатә диспансер иаднакыло рхыԥхьаӡареи арбагақәеи аҽыхәшәтәра апроцесси, шәахәаԥш аҳақьым хада лыҿцәажәара. Арҭ амшқәа рзы аиаша адинхаҵаратә ԥшьаҭыԥқәа зегьы рҿы Анцәа иашьапкра мҩаԥыргоит. Лаҵарамза 2 рзы 80 шықәса ҵуеит Аԥсны афырхаҵа, аинрал-леитенант Сергеи Дбар диижьҭеи. Абри аиубилеитә рыцхә азгәаҭара иазкыз аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥигеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Лаҵарамза 2 рзы Аҟәеи Гәдоуҭеи акымкәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит Сергеи Платон-иԥа ииубилеи азгәаҭаразы. Акомиссиа аԥҵоуп аԥыза-министр идҵа ҟаҵарала. Уи аилазаараҿы иҟоуп аминистрцәа реилазаареи, атәылахьчареи, акультуреи, жәлар реизареи рхаҭарнакцәа, Сергеи Дбар иҭаацәа. Аԥсны акоманда аҩбатәи аконкурс анаԥшцәа рхеилак еиҿкаауп. Уи аилазаараҿы иҟоуп аҳәынҭқарратә мчрақәеи аҵарадырреи абизнеси рхаҭарнакцәа. Зураб Џьапуа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, Беслан Ешба, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы, Ҭарашь Ҳагба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҳәынҭқарратә спорти хеилак ахантәаҩы, Максим Румианцев, Сибыратәи афедералтә университет аректор, Николаи Ачба, аилазаара аҩқәеи аӡқәеи рдиректор хада, Хана Гәынԥҳа, аҵарадырра аминистр, Ҭемыр Шьакаиа, Урыстәыла ааглыхыҩцәеи аусҭкылаҩцәеи реидгыла аусбарҭа лахәыла. Анаԥшцәа рхеилак иалнаршоит аконкурстә процедурақәа рхылаԥшра, уи иалахәу иахәҭоу ахәшьара рыҭара. Ареспубликатә биуџьет ахашәалахәы ҩынтәны ишьҭыҵит. 2021 шықәса рзы абиуџьет жәмиллиардки 100 миллион мааҭи ыҟан. 2025 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет 17 миллиард мааҭ рҿынӡа инаӡеит. Иаҳҳәап, 2024 шықәса иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, абиуџьет 47% рыла еизҳаит. Тҟәаԥс иаҵанакуа амшынӡаҿы 10 000 ԥшьыркца метр рҿынӡа анефть хуп ҳәа адырра ҟарҵоит Краснодартәи аоперативтә штаб аҿынтә. Изларҳәо ала, ари ахҟьеит Украинатәи ахалаԥыргақәа амшын аҿы иҟарҵаз ажәыларақәа. Амшын иху абылтәы аизгаразы аус руеит аӷба ҷыдақәа быжьба, иара убас акатер ласқәа. Амшынтә терминал аҿы иҟалаз абылра иахҟьаны анефттә аалыҵқәа аӡиас Тҟәаԥсгьы иалалеит. Араҟагьы арыцқьаратә усурақәа мҩаԥысуеит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы атәылаҿы абылтәы ахә шьҭыҵит. Уи зыдҳәалоу иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аиҿцәажәараҿы Аԥсны аенергетика аминистр Баҭал Мышәба. Аҳәынҭқарра Ахада идҵа инақәыршәаны, аԥыза-министр аенергетика уи аҭагылазаашьа азҿлымҳара аҳҭоит. Уи иахьа аҳәынҭқарра аҿы абылтәы акомпаниақәа ирымаз ԥахьатәи аамҭазы ҳәа иаҳәозар, ианвар изы ҳәа, февраль изы ҳәа аресурс зыхәԥса иҵегь еиҵаны иаархәоз, урҭ азапасқәа ирымаз, ирымадан иахьагьы иаархәо аресурс, убри зегьы еилаҵаны, ахә ашьҭыҵра иҵегь имеиҳаӡакәа иалнаршеит иахьа ҳзаправкақәа абыржәы иахьа ишықәыргылахьаз ақәыргылара. Урыстәыла аиҳабыра ирыдыркылеит уҩыза ақьаад атәым ҳәынҭқаррақәа рышҟа абылтәы, абензин ҷыдала иаҳҳәозар, аҭира аамҭала азыҳәан мап ацәкра, избан акәзар, дара Урыстәыла рыҩнуҵаҟагьы ахәԥса ашьҭыҵра иалагеит. Аха уи Аԥсны ҳарҭ иаҳԥырхагахаӡом, избан акәзар, Аԥсни Урыстәылеи иҳабжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инҭагӡаны ҳарҭ еиԥмырҟьаӡакәа Аԥсныҟа абылтәы ҳауеит. Акзаҵәык, абиржақәа рҿы ишьақәыргылоу ахәԥса ала. 20 нызқьҩык инареиҳаны аволонтиорцәа арзаҳалқәа аларҵеит Екатеринбургтәи аҿартә фестиваль ашҟа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥснытәи аҿаргьы. Арзаҳалқәа алазҵаз рҿынтә 2000-ҩык алырхуеит. Урҭ ацхыраара ҟарҵеит афестиваль амҩаԥгара иаҵанакуа аусқәа рҿы. Аҿартә форум амҩаԥгара азгәаҭоуп цәыббрамза 11 инаркны 17-нӡа. 190 тәыла рҿынтә 100 000-ҩы аҿар еиднакылоит, регионалтә программа ахәҭак Аԥсны имҩаԥгахоит. Аԥсуа ибзазара, иҵас, иқьабз иаҵанамкуа ахымҩаԥгашьақәа рахь иԥхьаӡоуп арыжәтә аҽадсалареи арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылареи. Ҳәынҭқаррацыԥхьаӡа ауаажәлар зҿагылоу ауаҩы иҵигоу арҭ аҟазшьа бааԥсқәа нышәара рықәым ҳтәылаҿгьы. Иҟоу арбагақәа рыла ари азҵаара аганахьала Аҟәатәи ареспубликатә наркологиатә диспансер иаднакыло ауаа рхыԥхьаӡара ари ашықәсазы иацымлозар иагхом. Уаламган удкылара, уазгагамыз арҩашьыгатә маҭәашьар. Аха уи аҩыза арыцҳара уанҭагыла, умала ухы аҭархара аҭыԥан ареспубликатә наркологиатә диспансер ахь уадҵаал. Уажәазы араҟа аҽрыхәышәтәуеит 15-ҩык, аҭыхрақәа мҩаԥаҳганаҵы еиҭах ҩык шьҭарҵеит. Астатистика ҳахәаԥшуазар, анаркологцәа рылаԥшҳәааҿы иҟоу ауаа рхыԥхьаӡара есышықәса иазҳауеит. Убри аан арыжәтә чымазара злаҽны иҟоу рхыԥхьаӡара акырынтә еиҳауп арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло раасҭа. Зегьы еизакны ашәҟәы иҭаҩуп 3000-ҩык инреиҳаны. Уи анаркотик ирыдыркыло арыжәтә аҵыхәала учет иқәгылоу ауаа. Ари ачымазара еиҳарак измоу ахацәа роуп, аха уажәтәи аамҭазы аҳәсақәагьы еиҳаднагало иалагеит. Уамашәа иубаша, 40 шықәса инреиҳаны изхыҵуа ахацәа анаркотик маҭәашьарқәа ирыдыркыло ианалаго. Ҳара аҳақьымцәа иаҳусуп ахәшәтәреи арецидив профилактикеи. Абриоуп ҳара иаҳусу. Ус ари апроблема, ари ацәгьара иаҿагылоу ахәшақәа ирацәоуп. МВД, образование зегьы абри аус иадырулоит. Милаҭла ҳахәаԥшуазар иалаԥсоуп, анаркологиатә диспансер аҵыхәтәантәи аамҭа иалагӡаны ҩыџьа аԥсуа ҳәсақәа адҵаалахьеит. Еиҳарак ахацәа роуп ари ачымазара ҵызго, аха аҳәсагьы рхыԥхьаӡара уаршәартә иҟоуп. Ҳаамҭазы амаҭәашьарқәа здызкыло рахьтә асинтетикатә маҭәашьарқәа рахь ииасуа рацәаҩуп. Аспециалистцәа изларҳәо ала, ҽакала ари адизайнертә ҳәа иашьҭоуп. Уи иаҳагьы агрессиатә ҟазшьа аҵоуп аҵиаатә маҭәашьарқәа раасҭа. Зегь реиҳа анерв система, агәы, абри ауп зегь реиҳа проблемас иҟанаҵо нас. Астатистика иазҳауеит, есышықәса хәыҷы-хәыҷла иазҳауеит. Еиҵаны иҟаӡам. Уи даараӡа ицәгьоуп, аха усоуп. Ахацәа роуп ишьҭоу, аха зны-зынла усгьы иҟалахьан, аҳәса еиҳаны ишьҭоуп ахацәа раасҭа, усгьы иҟалахьан зны-зынла. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ҳара иаҳбо иҟаӡам ус. Урҭ иаҳа ирыдыркылоит аптечный атаблеткақәеи амарихуанеи. Убри ауп зегь реиҳа. Аха ари ианыдукыло аамҭа иануԥшӡом. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рганахь ала ԥшьымз ирылагӡаны ҿыц ирыдыркылаз 460-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Ҵыԥх уажәы анакәзар, ари ахыԥхьаӡара 100-ҩык рыла еиҵан. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 70 шықәса ихыҵит Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы, аҳәынҭқарратә университет аҟазара афакультет аиҳабы, адоцент Нугзар Лагәуа. Аиубилиар дидныҳәалеит аҵараиурҭа аректор, академик Алеко Гәарамиа. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп Нугзар Лагәуа активла дшалахәыз ианакәзаалак аҳәынҭқарра ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаара, инапы шалаку аҿар реиҵааӡара. Алеко Гәарамиа Нугзар Лагәуа изеиӷьеишьеит ақәранҵыра ду, аманшәалареи аихьӡара дуқәеи. Иԥшьоу амш аԥныҳәақәа анхыркәшахалак ашьҭахь, уи иацааиуа аҩаша ԥхьаӡоуп зыдунеи зыԥсаххьоу ргәалашәара иамшны. Ари амш аҽны ҩнаҭацыԥхьаӡа иргәаладыршәоит зыдунеи зыԥсаххьоу рыуарҭанха. Ирҭаауеит ауахәамақәа, рыԥсы ҭынчразы ацәашьқәа адыркуеит. Шьыжьнаҵы аиаша адинхаҵаратә шьаҭыԥқәа зегьы рҿы Анцәа иашьапкра мҩаԥыргоит. Ари амш аҵак ду амоуп ҳқьырсиан ԥсҭазаара аҟны. Избанзар, иҳацәцаз ҳанацәа, ҳабацәа, ҳашьцәа, аибашьраан иҭахаз хашҭра рықәым, хымԥада хашҭра рықәым. Убри азыҳәан ҳара Анцәа ҳиҳәоит есымша, есымша Анцәа ҳиҳәоит. Ари амш аҽны қьырсиан ҵасла ауахәамахь инеироуп зегьы. Ауахәама аҟны ацәашьқәа кыдырҵоит, иматанеиуеит, Анцәа иҳәоит, ҳауацәа, ҳҭынхацәа ииасыз, егьи адунеи зыԥсахыз, рыгәнаҳарақәа рхихырц азыҳәан есымша Анцәа ҳиҳәоит. Ауахәамахь инеитәуп, аха хара инхо, ашьха шьапаҟны инхо ауахәамақәа ахьыҟам, аҩны рхала Анцәа иҳәар ауеит. Анышәынҭрахь ацарагьы уи атрадициа бзиоуп, традициа бзиоуп. Аха абри амшаԥаҽныҵәҟьагьы иныҟәаӡом аныхахь, избанзар Анцәа ибзахара иҵегьы еиҳаны ҵакы амоуп, ҳаԥсцәа рматанеира адагьы. Убри азыҳәан адунеи зыԥсахыз ирызку амш аҩашаҽноуп, аҩашаҽны, аха ашәахьаҽны ахәылбыҽха Анцәа иныҳәарақәа ҟалоит. Да, ҵак дуӡӡа амоуп убри амш, даара ҵак дуӡӡа амоуп. Аха ҳара ииасыз ҳҭынхацәа есымша рыԥсқәа ҳзыԥшуп. Уи уаҵәтәи амш адагьы есымша Анцәа уиҳәалароуп. Анышәынҭраҟынгьы ацара даара ибзиоуп, аҵак дуӡӡа амоуп. Аха анышәынҭрақәа рҟны акрыфара, акрыжәра ибзиаӡам, иҵасӡам. Афатәқәа ушар даара ибзиоуп, уи жәытәнатә аахыс аԥсуаа ҳдинхаҵара иалоуп, ақьиара. Есышықәса даараӡа ирацәаҩуп, абрагьы каман хәыҷык ихароуп, аха зегь акоуп, ауаа аауеит, ҳаргьы ҳарзыԥшуп, ҳҽазыҟаҳҵоит, иахьа ахәылбыҽха 17 сааҭ рзы Анцәа иныҳәара ҟалоит, ахәылԥазтәи Анцәа иныҳәара. Нас уаҵәы ашьжьымҭан алитургиа ҟалоит. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Ҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аҩаша мшаԥымза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Ҽынла 13-18, уахынла 4-10 градус иԥхарроуп. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.